لله رب العالمين الحمد لله بنعمته تتم الصالحات سلامو أنفوني أنبو ني أنك تدم بلبلي محمد صلى الله عليه وسلم ألو تعالى يفهم سنغوك بلي أدو كلو كوكان كاتمدان فين بكان سبحان الله ألو تعالى يفهم فالري كوفو أو يمي على كريم نماني كسيباي ألو تعالى يجمي ننسينيا يادو سكون سينيا ألو تعالى على كرا حكي سينيا ألو تعالى ينبلا كفوني سينيا سبحان الله سابوت من نتا وفري يلا جمي فري كان بوكو يسي أرجنا سور الله سبحان الله سلامو جوني أون كاتشدم بلبلي محمد صلى الله عليه وسلم ألني أدم دنيا يا كسوكولا وينمان بلبلي كذا كشيطان تسنيا سيما كايرة فلين كايرة كألا كراي نمان كسيباي سلامو فمي سونغو كاشيا أون سلامو بولو فالري بفمي نان ندو كلو كوكا ولي أون كاتشدم بلبلي وكسون على كرابة فو حديثالا كو أدمانيا لمنيا تسدا فالا في على كرا كانو كاتمه إباكا كانو كاتمه إفاكا أني دمبلا كفوني سبحان الله إكا دنيا نفولو بكا فرانونكا أني دم أني موسو ولا ما يفروجه كوبلا على كرا كانو كي على كرا كانو في سيا كاتمو بلا كفونيكا أسلامو فين ما من ندو كلو بكا فين سونغو كاتيا أون سلامو بلو كاتمه أون كاتشي بلي كام وكوسون على كراني مؤمنو يواتي كلينغا نيوفي نابي فوما كو الصحابة أجنو مؤمنو على كراي كلمن ياما وطلو كلمن يا كرفو سيا يوتا نابي فوما كو الصحابة أفونا كو لوفنا كابسا كاتمه منطل تومبلا جنيكا كداكا أولوي على كراي يلي أولو بولو كلمن ياما على وتعالى دينا كفي سمانتيا بلبلي أكاسابوما كمن على كراي يلي ما سبحان الله يلي كو كلم بسلامو أسمو كاچا kaneni ka ala kara yeli noya neni arjina kono ala taala bolo ala mo kala slamo sabaw kafsani baye ala kara kamantuna uluye ala kara fana sona o yaf samantiyama ala taala fana ko ka diena sabaw ma subhanallah slamo nuni ala kara kanu asabatila ko nunu yera tunga shiga ni ala kara bo monshila o tunga dalo subhanallah niyo fo be baradowla e ko shiga mi be bo monshila be solona to di nunu ala kara kanu nuni ala kara sigra baro boroma otumi ala kara ya jesi be remarque subhanallah ali shiba mituma bo mushila asabatila ko shiba mitumi ala kara bo mushila shibeta an worovla subhanallah slamaw me ala taala kan la jara bili belebele do labbe duka ul la jara bili fanga boyana ko duya o yemunye ala taala diyane mo muhammad watimina ala taala ya ka karfamna ka baka jonka kuntila muhammad slamo akela poroya belebele sabaw akela sabaw ma ko mi yi sana jika sana be duma slamo o fana ma gbalele ko ma gbalele sabaw ma katme ko be kan ndu ko koka slamo itolo maloni na ko sebe lomi sabaw ye ala karata ka baka lomi sabaw bina ala karala laji aka kaburu kono slamo mune gbalele sabaw mani ko be wati bina sabaw be cengalaji ala karaka sallallahu alaihi wasallam odusute se ma fo ya kale kadaka ala taala ko qur'ana kono minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ko awdana ka bobola aw fana be segi katani mbo kelema ala taala ko ka keto awla kunni berla ka boni mbo koro subhanallah slamaw komi bele yala sabaw mani ko beye wati minotu me cengela jigila ni kide belebele ka ni kide fi samanteka me sabaw yeni najigi wallahi ala karadum so fatima zahra ali muso cengel kan ni kala ala karaka sudo ba min kala sabaw yi ko sigi min ke fatima tay bilal gini bilal aw dusu selanya mama ka aw bla cenge kela ala karaka sallallahu alaihi wasallam aw dusukum masla ka cenge la di fa kam ye kera ala taala fi samanta belebele la bor chaminga bilal ko fatima tama ka kela ko benen baye on sabaw ma nimbale ala ma nimbale ya baye me ala taala ko qur'ana kono ko minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ala ko kay am danka boni mbogola
aw fana be sigi kata nin bogo kelina Allah taala ko ka keto an lawlila kata ñiningali kitika ka bo nin bogo la Bilal yo fa Fatima tay kuno te agbale ala makuduya slamaw bogo kala ala karaka sallallahu alaihi wasallam bogo ka tu ifana ke tollala nin kaburu kono ikke tollala nin kaburu den kono yelamani yere tala ibelay fangere ne fe slamaw ala karabe hadisa do ko foneni e kaburu lalila kona so ye barany makabaye isala ka so ni ala taala kadi isala ka so ala taala di ni mima ko ka kaburu min kado nyena weto kaburu den fitini mi illa to ifangele femina ka ke tu me ka arjina so foloy na do bana kelima arjina so foloy abella wasay koro ayara so be dieda kat me dunya so ka illa ni to bumba mi ko subhanallah menini kaburu nyena maya mabe iya saya isala ka so ni Allah taala mandi kuya non ka fi ka jahannama so foloy damna to kaburu jannata ke to damnana ele ka jahannama ke to damnana slamaw neni e anyanyere labe jonka fisamante kidon kaso herma Allah taala ma chamina tena nyondana allala fana kaburu denga kono cenge kalaka neni e fana ke to labano nyalima ka an labe jana lawati che an kasul laban kono Allah taala bulu alamu kala aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi وبركاته.